Ди адыгэ лъэпкъэгъу фи пщхьэщэ фӏыуэ. Нобэ щыгъуэ махуэщ. Дуней псом адыгэ дэсхэм хэкуми диаспорами мы махуэм ягъэлъапӏэ. Ныщхьэбэ иджыри хьэщӏэшхуэ диӏэщ Црым Руслан. Уи пщхьэщхьэ фӏыуэ ди тхьэмадэ. Абы Тхьэразэ пхухъу. Сыт хуэдэ, дауэ щыт уи ӏуэху? Тхьэм уигъэузыншэ, фӏыщ псорикӏ. Ди адыгэм я дуней псом адыгэхэм нобэ ежь и махуэшхуэщи, щыгъуэ махуэм теухуауэ зыгуэрэ къыджыфӏэ, сыт ар и мыхьэнэ къикӏыу щыт фи дежкӏэ? Мы щыгъуэщӏ махуэр сэркӏэ къапщтэ нэужь, сызэреплъыр теухуауэ къапщтэ нэужь, лъэпкъыр зы зыщӏ, лъэпкъым и гупсысэр зы зыщӏ ӏуэхугъуэу ауэдэу щытщ, ауэдэу хъун хуейщ. Нобэ къыздэсым ауэдэу хъуауэ жыпӏэ хъунукъым и кӏэм нэсу, ауэ ауэдэу щӏын хуейуэ щытщ. Псалъэм щхьэкӏэ сэ сызытепсэлъыхьым нэхъ щыгъуазэ ухъун щхьэкӏэ мо Израилым я щыгъуэщӏ махуэр къащтэр абыми митинг сыт зыгуэр ящӏу щытураӏым, атӏэ зы махуэ гуэр хэхауэ а махуэм де зы сыхьэт бжыгъэ гуэрым де сыт, хэт, дэн де щылажьэми псори къызэтоувыӏэ, автомобилхэр къоувыӏэ, гъущӏ гъуэгур къоувыӏэ, цӏыхухэр уэрамым тетым къоувыӏэрми а сыхьэт бжыгъэм, а дакъикъэ бжыгъэм де щыму щытхьэщ. Абы къызыщыгъэхъу дауэдэу къэралыр зэрыщыт хуэдэу зэщӏэувыӏыкӏым, зы дакъикъэкӏэ зыщӏэплъыжым, зыщӏэдэӏукӏыжым, абы лъэпкъыр зы зэрищӏым. Мис ауэдэ зыгуэр дэ дыхъун хуей хуэдэу собж икӏэм-икӏэжым. Дэн де дуней псом адыгэр тету щытми, зэуэ зэгупсысыжу, зы ищӏу-щэ зы дакъикъэ гуэр диӏэн хуейуэ. Ауэдэ махуэр, мыри нобэ адыгэ псор ауэдэу къызэщӏиубыдащэу жыпӏэ хъунукъым. ӏуэху зиӏэм ӏуэхур къигъанэкъым, гузэвэгъуэ зиӏэм гузэвэгъуэ къигъанэкъым, гуфӏэгъуэ зиӏэм гуфӏэгъуэ къигъанэкъым. Ауэ зы дакъикъэ гуэр ауэдэу хэхауэ щытам, дэн де хэт щымыӏэми, дэн де хэт къыщымыхутами, сыт хуэдэ ӏуэху хэт хэмыту щытми, а зы дакъикъэр къыхухэхынут абы, зы лъэпкъ хъун щхьэкӏэ. Пэжщ. Мо адыгэм адыгагъэм теухуауэ зыгуэр, яни адыгагъэр сыт и мыхьэнэ и мыхьэнэу щыт? Уэ адыгэу къалъхуаура, хьэмрэ хабзэ уиӏэнура, хьэмрэ бзэра, хьэмэ псори зэхэлъу дапхуэдэу зэрыщытыр ӏуэхур? Си гугъэмкӏэ абдежым ауэдэ псалъэм, адыгагъэ жиӏэ псалъэм хэти щхьэж езым и гъащӏэм къызэрыдэгъуэгурыкӏуэм хуэдэу, гъащӏэм зэрыхищӏыкӏым хуэдэу, щӏэныгъэ зэриӏэм хуэдэу, адыгэбзэ зэрыӏурылъым хуэдэу и еплъыкӏи иӏэж мэхъур адыгагъэм теухуауэ. Иджы адыгагъэм теухуауэ сэ щхьэкӏэ сызэреплъыр нэхъ зыхуэкӏуу, нэхъ зэбгъэщхь хъунур лъэпкъ ӏуэхуу щыткъым сэркӏэ. Цӏыхугъэ зэрыжытӏэм ещхьу, муслъымэныгъэ зэрыжытӏэм ещхьу-щэ, ар лъэпкъ ӏуэху къудейуэ щыту щытам, лъэпкъ ӏуэху къудейуэ щыту щытам. Адыгэбзэм французыгъэ жиӏэу хэтынут, нэмыцэгъэ жиӏэу хэтынут, тыркугъэ жиӏэу хэтынут, балъкъэрыгъэ мыбдежым осетиныгъэ жиӏэу ауэдэу хэтынут адыгэбзэм. Ауэ адыгэбзэм хэтыр адыгагъэщи, абы къикӏкъым лъэпкъыр нэхъыфӏу адрей лъэпкъхэм заригъапщэкӏэрэ нэхъыфӏу зилъытэжу. Атӏэ адыгагъэ жыхуэтӏэ ӏуэхугъуэр езыр зэрызэгупсысыжым, зэрызилъытэжым, дунейм зэреплъым, зэрызэплъыжым, дунейм зэрызыхибжэм, адрей къэхъукъащӏэхэм зэрыкӏэлъыплъым, рефлексие зэриӏэм теухуауэ езыр. Зы еплъыкӏэ, гъащӏэ еплъыкӏэ гуэру, дуней еплъыкӏэ гуэру, философие гуэру, динми нэхъ дин жыӏэу пхужыӏэнкъым, ауэ гъащӏэ еплъыкӏэ гуэру мыкӏуэщӏу, цӏыхугъэм, цӏыхугъэр и лъабжьэу, ауэ цӏыхугъэми, цӏыхугъэ куэд, цӏыхугъэ куэду зыхэлъ лъэпкъи щыӏэщ. Цӏыхугъэшхуэ зыхэлъ уэри дэтхэнэ лъэпкъми къыхыбохым. Сыт хуэдэ щӏэныгъэми хуэпабгъэу, и гур зэӏухауэ, и псэр къабзэу дунейм тет цӏыхур ар адыгагъэщи, апхуэдэу адыгэбзэ зыӏурылъу, ауэдэу зылъытэ цӏыхур цӏыхум адыгагъэ зэрихьэу жыпӏэ хъунущ. Адыгагъэ Зезыхьэ куэд иджыпсту нобэ щыӏэкъым, ауэ апхуэдэущ адыгагъэм зэреплъри, адыгагъэ Тхьэм дитыж жызоӏэ. Тхьэм жиӏэмэ. Мо уи ӏуэхум теухуауэ зыгуэр артым теухуауэ фи ӏуэхущ, ара? Нтӏэ, сэ сурэт сщӏыура? Сурэтхэр. Мо уи артым бгъэлажьэу адыгэ Yani адыгэ культурэм хэплъхьэу пӏэрэ, хьэмрэ ар пэджыж щыту щыт? Иджы ари, ари гъэщӏэгъуэнщ. Упщӏэхэр зы къэмыну проблемэ дыдэхэр зы къэмыну. Нобэ, нобэ дэ ди нэр къэпщӏыжурэ, нобэ иджыри къэсыхункӏэ дунейм къыщекӏуэкӏ процессхэм дыкъыхэхуауэ, дунейм е дымыкъэралу, е дымылъэпкъ зи щхьэ унафэ зыщӏыжу ауэдэу дыщымыту илъэс щитӏхэм нэсауэ ауэдэу докӏуэкӏ дэ. Ди щхьэ и унафэ тхуэмыщӏыжу, е тщӏыжынуи ауэдэ лъэкӏыныгъи димыӏэу, ауэдэ гупсыси къытлъыкъуэмыкӏыу. Иджы илъэс щитӏ дэ абы дыкъызэрыхэхуам и пэжкӏи кризис зыкъом щӏауэ ди псэм теухуауэ, ди гъащӏэ ди гъащӏэ ехьэкӏыкӏэм, дуней тетыкӏэм теухуауэ ауэдэу диӏэу къыщӏэкӏынут. Абы ипкъ иткӏэ щӏэныгъэ, ӏэщӏагъэ, дуней еплъыкӏэ, гупсысэ, мис абыхэм теухуауэ хэхауэ дэ ар и ӏэщӏагъэу, ар и дуней еплъыкӏэу ауэдэ димыӏэурэ къокӏуэкӏыр. Сурэт щӏын ӏуэхугъуэри къыддэгъуэгурыкӏуэу щытакъым, куэд мыщӏэу къэтщтауращ. Мы дызыхэт дунейм теухуауэ гъащӏэм узэреплъ, гъащӏэр зэрыплъытэ, космосым хэт информацие къызэрыхэпху, ар къызэрызэӏупх ӏункӏыбзэ, ӏункӏыбзэхэм ящыщ зыура. Аращи, ауэдэу уеплъ нэужь, ауэдэу уеплъ нэужь, сэ зэрыжыхуэсӏам ещхьу, сурэт ӏуэхугъуэхэрирэ ар космосым, хьэршым хэту, абы хэплъагъуу, абы къыхэпхыу цӏыхумрэ космосымрэ зэрызэхущытыр, Тхьэмрэ космосымрэ цӏыхумрэ зэрызэхущытым теухуауэ гупсысэхэращи, иджы ауэдэ гупсысэхэр хэмытым, а гупсысэхэр зэрыпщӏыну ӏэмалхэм зомыгъэужьым, а ӏэмалхэр нобэрей ӏэмалу щымыт нэужь, а ӏэмалхэм нэмыщӏэ езы гупсысэхэри нобэрей гупсысэу щымыт нэужь, а нобэ дунейм а артым теухуауэ щыӏэ гупсысэхэм уэри ухэмыхьэ нэужь, артым ухэмытыхыу жыӏэ. Иджы артым ухэмытыхыу арт си ӏуэхущ жыпӏэурэ зыбгъэадыгэу, адыгэ сурэт пщӏы хуэдэу, адыгэхэм ещхь хуэдэу зыгуэру пщӏы щхьэкӏэ, ар артӏыми, абдежым арт ӏуэхугъуэм теухуауэ адыгэм езым и еплъыкӏэ иубзыхужын хуейуэ къытпэщылъщ. Щӏэныгъэм теухуауэ зэрытпэщылъым ещхьу, артым теухуауэ къытпэщылъщи, ар щӏэддза къудейуэращ, куэд щӏаӏым, дэ дяпэкӏэ цӏыху куэд, лӏэщӏыгъуэ куэд кӏуаӏым дэ артым дызэрыхыхьэри, япэ хыхьахэм ящыщуращ дэ ди цӏыхухэри, нобэрей ди арт лэжьакӏуэхэри зыкъомрэ абы дыхэта иужькӏэ. Ар абы деж тӏанэ наӏуэ хъунущ дэ дгъэпсыр зиӏысыр сыту щытми. Иджы укъеплърэ адыгэ арт, ар жыпӏэ нэужь, а арт еплъыкӏэми, артым дэ дызэрыбгъэдыхьэ, дызэреплъ ӏуэхугъуэми, сыт хуэдэ ӏуэхуми. Адыгагъэкӏэ убгъэдыхьэ нэужь, цӏыхугъэкӏэ убгъэдыхьэ нэужь, лъэпкъым и еплъыкӏэм ещхьу, лъэпкъым сыт ӏуэхум зэреплъым ещхьу убгъэдыхьэ нэужь, ар адыгэ нобэрей арт, адыгэ еплъыкӏэ хъункӏэ хъунщ, пхузэфӏэкӏыу щытым, плъэкӏыу щытым. Пхузэфӏэмыкӏрэ, абы щыгъуэм арти пхуэщӏынукъым, щхьэ жыпӏэу щытым, сыт хуэдэ артри абы и лъабжьэр, абы и купщӏэр къызыхэкӏа лъэпкъым къыдэгъуэгурыкӏуа, илъэс мин бжыгъэкӏэ къыдэгъуэгурыкӏуа культурэмрэ философиемрэ, лъэпкъ философиемрэ лъэпкъ культурэмрэ, бзэм къыдэгъуэгурыкӏуа бзэ философиемрэ бзэ культурэмрэ и лъабжьэм щӏэмылъ нэужь, мыдрей нобэрей арт жыхуэтӏэри арт хъужкъым. Аращи, мыхэр ӏуэху гугъухэм ящыщщ, псэукӏэ гугъухэм ящыщщ, ауэ арыншауэ лъэпкъ дыхъункӏэ ӏэмал иӏэкъым. Сэ адыгэ арт сощӏ жысӏэ нэужь пцӏы сыупсынщ. Ар къыщыщӏэщынур зэман дэкӏрэ а артым теухуауэ гупсысэ диӏэ хъурэ цӏыху абы еплъу, ар зэхэзыгъэкӏыу цӏыху гупсысэ диӏэ хъурэ абыхэм я гупсысэм ипкъ иткӏэ мыбы ящӏар адыгэ арту пӏэрэ, хьэмэрэ ауэ сытми артым зэрагъэщхьу зыгуэр ящӏауэ пӏэрэ жыӏэу апхуэдэу къэхъурэ гупсысэхэм теухуауэра. Нтӏэ, философие гупсысэ теухуауэ. Нтӏэ, иджыпсту ӏуэхушхуэ сщӏэу щӏэвдзащ, ара нартхэм теухуауэ. Ар абы теухуауэ сыт къыдищӏэфыну? Нартхэм теухуауэ илъэс зыбгъупщӏ хъуауэ, нартхэм теухуауэ куэд ӏей щӏауэ сэ селэжьыну сигу илъу сурэт щӏын зэрыщӏэздзэрэ абы нартхэм теухуауэ сщӏыну сигу илъу ауэдэу къокӏуэкӏыр. Сэ си гугъэмкӏэ дэтхэнэ зы адыгэ сурэтыщӏми ар игу илъу къокӏуэкӏ. Ар игу, абы нартхэм щыгъуазэмрэ езыр сурэтыщӏ нэужь. Аращи, ауэдэу къекӏуэкӏт, ауэ сыпэлъэщыну си гум къызжиӏэтэкъым. Ауэдэ щӏэныгъэ сиӏэу си гум къызжиӏэтэкъым. Ауэдэ зэфӏэкӏ сиӏэу дэм теухуауэ нобэрей артхэм ипкъ иткӏэ артым зэрызиубгъуам, артым и зекӏуэкӏэм, и гупсысэкӏэм ипкъ иткӏэ нартым уемылэжь нэужь пцӏы бупсынут. Пцӏы бупсынут артым теухуауэ. Ауэдэу уелэжьын щхьэкӏэ ауэдэ къару, ауэдэ лъэкӏ сиӏэу сыбжтэӏыми, зэ зескум, ескум, еску щхьэкӏэ сыкъикӏуэтыжым, ескум сыкъикӏуэтыжыр ауэдэу екӏуэкӏа зыкъомрэ. Икӏэм-икӏэжым зы ӏуэхугъуэ гуэркӏэ сыхэпщӏа хъущ, езы нарт пшыналъэм и текстми, текстхэм сыхихьэри, архъуанэм срихьэри, абы илъэс зыхыблкӏэ селэжьа текст къудейм. Абы адыгэм нобэ къыздэсым къыдигъэкӏауэ, нартым теухуауэ кӏахэмкӏэ къыдагъэкӏари, Хьэтӏохъущокъуэ Къазий итхауэ щытахэри, мыдкӏэ архивым хэлъу къыдагъэкӏыжари, мыдкӏэ Къэбэрдейм къыдагъэкӏауэ щыта тхылъхэри, ахэри псо гуэри си пащхьэ ислъхьэщ аби кхъузанэм щӏэзгъэкӏыжри, зы, зы сэ къызгурыӏуар зыр, абы сэ, сэ къызгурыӏуа жысӏэм дей аргуэрыр Къызгурыӏуа хуэдэу си фӏэщ сщӏыжа е си фӏэщ сщӏыжу абы ипкъ иткӏэ селэжьа сщӏэкъым, сытми зы зы еплъыкӏэ гуэр сиӏэ хъуащ мыпхуэдэу. Нартхэр япэм симыӏауэ апхуэдэ еплъыкӏэ. Нартхэм япэм сызэреплъу щытар лъэхъэнэ къэсыхункӏэ зы лӏыхъужь гуэр къыхыхьэти, а лӏыхъужьым ипкъ иткӏэ дунейм и еплъыкӏэмрэ дунейм узэрегупсысын хуей ӏуэхугъуэмрэ къигъэлъагъуэу а лӏыхъужьыр хиухуанэт адрей нарт щыӏахэми, ауэдурэ къакӏуэу, ауэдэу къысщыхъут. Лъэхъэнэ къэсыхункӏэ езым къигъэув упщӏэхэм а лӏыхъужьымкӏэ жэуап иритыжу. Ауэ мы иужьрейуэ кууэ езы текстхэм сыщыхэпшахъуэм щыгъуэ къэслъэгъуар, къэслъэгъуауэ къысщыхъур нартхэр зэуэ, зыуэ. тха хъуауэ, зэ тха хъуа зэ пцӏыщ, зэуэ, зыуэ зэхалъхьа хъуауэ, зытепсэлъыхьри зы лӏэщӏыгъуэу, а лӏэщӏыгъуэри илъэс миниплӏым аткӏэ кӏуэуэ, илъэс миниплӏым минимум, нэхъ мащӏэ дыдэу, илъэс миниплӏым аткӏэ кӏуэуэ, зытепсэлъыхьри ар щызэхалъхьаращ зи гугъу сщӏыр. Ауэ зытепсэлъыхьыр космосыр щӏыр къызэрыхъум деж щыщӏэдзауэ, щӏыр къызэрыунэхум, щӏыр зэпцӏа щыхъум деж щыщӏэдзауэ, нобэм къинэсу ауэдэ зы текст хуэдэу зэхалъхьауэ хэслъэгъуа. Иджы абы ипкъ иткӏэ текстхэр зы стилым игъэхьэжын хуейт. Щхьэ жыпӏэу щытым Сосрыкъуэ псалъэмэкӏэ дунейм къызэрытехьауэ дэ ди бзэм хэтыр ауэ сытми хъыбар хуэдэу къокӏуэ иджы. Хъыбар гуэр хъыбар гуэр жаӏэж хуэдэу, ауэдэу псалъэм моду, моду. Сэтэней гуащэ жьыщӏэну псыхъуэ Псыжь псыхъуэ дыхьауэ псы ӏуфэм ӏусу, ӏуту жэмыхъуэжьыр къызэпрыплъри, къехъуапсэри нэгъуэщӏ къынэмыщӏ. Мис ар пшыналъэ тексту дэ диӏэм пшыналъэбзэкӏэ тхауэ, пшыналъэ пшыналъэбзэу усауэ диӏэ текстхэм Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и текстым нэхъ гъунэгъуу, нэхъ пшыналъэбзэу къэнэжауэ диӏэр арати, абы и бзэм ипкъ иткӏэ псо гуэри текстыр апхуэдэу зэзгъэпэщыж, сыхэлэжьыхьыжри, мыткӏэ зэманкӏэрэ хагъэхьауэ, зэманкӏэрэ хыхьауэ, зэманри илъэс миниплӏым аткӏэ кӏуэуэ щыт ӏуэхугъуэу щымыту, ди илъэс щитху япэкӏэ, псалъэмэкӏэ, илъэс щих япэкӏэ Ордар, Дыщэ Ордар мыбдежым къыщыкӏуам щыгъуэ къэхъуа ӏуэхугъуэхэри къыхэщу щыт, апхуэдэ ӏуэхугъуэхэри мыткӏэ укъэӏэбэрэ нэхъ гъунэгъужу зыгуэрхэри къыщыхыхьи щыӏэщи пшыналъэм. Мис ахэри псо гуэри сэ къызэрызгурыӏуэкӏэ зэзгъэзэхуэжу ауэдэу зы пшыналъэ гуэр ауэдэу сщӏа, итӏанэ ар ауэдэу сщӏа иужькӏэ абы ипкъ иткӏи сурэт щӏынри апщӏондэхункӏэ абы япэӏуэкӏэ гъэм къыщыщӏэдзауэ гъэм щыщӏэдзауэ зы артым теухуауэ зы системэ гуэрым ситщ, системэ гуэр къысхуэкӏуауэ абы яужь ситт сэ. Стилу щыӏэу дунейр къызэригъэщӏрэ, артыр къызэригъэщӏрэ, артыр профессионал ӏуэхугъуэу дунейр абы еплъу, абы ипкъ иткӏэ къекӏуэкӏын зэрыщӏидзэрэ, а стилу, школу зэмылӏэужьыгъуэ къекӏуэкӏым, къекӏуэкӏхэр зы серие хуэдэу, зы серие хуэдэу зы архетип гуэр къапщтэрэ псалъэмэкӏэ, архетип жиӏэр псалъэмэкӏэ анэ жыпӏэрэ, анэр къапщтэрэ, анэр стиль зэмылӏэужьыгъуэм кӏуэцӏрыбгъэкӏрэ я инагъхэри зыуэ сурэтхэм, ауэ стилкӏэ зэтемыхуу ауэдэу зы серие лэжьыгъэ пщыкӏутху пщыкӏух, лэжьыгъэ тӏощӏ ауэдурэ пщӏыурэ, мис ауэдурэ езы архетип анэ жыхуиӏэм узэрытепсэлъыхь хъуну псэлъэкӏэхэр езы артым теухуауэ моуэ нэхъ нэхъ гъэщӏэгъуэну, зэмылӏэужьыгъуэ еплъыкӏэкӏэ уригъэплъу, нэхъ къудамэ къудамэ куэд къыпыкӏауэ мис ауэдэ еплъыкӏэ зэмылӏэужьыгъуэ куэд иӏэу зы лэжьыгъэ гуэр мэхъур. Лэжьыгъэр зыуэ, зытепсэлъыхьыр зыуэ, ауэ еплъыкӏэхэр зэмылӏэужьыгъуэу ауэдэу. Ауэдэу къысхуэкӏуауэ ауэдэ ӏуэхугъуэм сыхэтти, си къарури нэхъ пэлъэща мы текстым иужькӏэ, текстыр зэзгъэпэща иужькӏэ. Абы ипкъ иткӏэ арт ӏуэхугъуэкӏэ сыубзыхуа лэжьыгъэмрэ мыдрей текстыр сэ езым си еплъыкӏэкӏэ сыубзыхуа лэжьыгъэмрэ зы хъужщ абыми Елейхэ Миланэ жери зы хъыджэбз цӏыкӏу упщӏэм елэжьу, фӏы дыдэу елэжьу ауэдэу диӏэти, абы макетыр зы илъэс хъункӏэ Мэзлохэ Эдуардрэ сэрэ дриупщӏэжэгъуу, дричэнджэщэгъуу, ауэдэу абы зы илъэсым щӏигъукӏэ а макетыр ищӏми, икӏэм-икӏэжым дэдгъэкӏауэ аращ а узытепсэлъыхь тхылъри дунейм техьа къудейр. Хъарзынэ, хъарзынэ. Уэри, яни ди гуапэс ари фынохуэху зэрыфщӏар, зэрыгъэпэщар мы ӏуэхури. Црым Руслан тхьэмадэ, ди тхьэмадэ лъапӏэ ӏейуэ ди гуапэ хъуа ныщхьэбэ дызэрызэпсэлъар. Иджыри Тхьэм жиӏэмэ, зэман диӏэнс, депсэлъэжынс нэхъ кууэ фи ӏуэхум теухуауэ. Сэри зы псалъэ бжесӏэжын. Нтӏэ, къыжыӏэ. Псалъэ бжесӏэжын. Нтӏэ. Нобэрей махуэм теухуауэ нобэ мы дунеижьым адыгэр тепхъауэ тетщ. Дунеижьым тепхъауэ тетщи, дэнэ дыщымыӏэми, дигу дымыгъэкӏуэду, ди лъэ щӏэмыкӏыу, щӏэмыхуу, дымыгузавэу, дыгузавэми унагъуэкӏи дымыгузавэу, лъэпкъкӏи дымыгузавэу, адыгэ дымыкӏуэдыну, дымыкӏуэдыжыну дыкъызэлам дыкъыщелакӏэ, дымыкӏуэдыжыну ауэдэу къысщохъу. Сэ си щхьэкӏи ди гур мыкӏуэду ауэдэу етхьэкӏыну акӏэ Тхьэм жиӏэ. Зауэр зауэ ӏуэхугъуэу иуха щхьэкӏэ, зауэ ӏуэхугъуэу иухар зы цӏыху мы дунеижьым тетыхукӏэ, сэ сыадыгэщ жиӏэу, сэ сыадыгэу сыпсэуну сыхуейщ жиӏэу псэухукӏэ, а зауэ иухар иджыри и пӏэм абы теухуауэ щыӏэн хуей, абы теухуауэ къэхъун хуей ӏуэхугъуэ иджыри къэхъуаӏыми, ауэдэ зы адыгэ щыӏэхукӏэ а проблемэр иухаӏыми, зэи дигу дгъэкӏуэд хъунукъым, дэнэ дыщымыӏэми. Тӏум щыгъуэми зы жэуап гуэр зэригъуэтын хуейр, мыбы зы кӏэ гуэр зэригъуэтын хуейр, дэ ди ӏуэхур утыку къызэрыхъун хуейм теухуауэ абы телэжьэн хуейщи, ари дэ дымылъагъуми, щӏалэгъуалэм ялъагъун Тхьэм жиӏэ. Тхьэм жиӏэмэ, дэ тлъагъун ар псори. Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэразэ къыпхуэхъу иджыри зэ жызоӏэж. Црым Руслан ди гуапэ ӏейуэ хъуа. Упсэу. Упсэущ.